Nou bilten nouvel, bonswar, byenveni. Annou vwar bann gran tit ki pou fer sa bilten. Preparasyon in konmanse pour Minister Lasante donn vaksen larouzol tou dimoun ki ne avan 1988. Unit swen entansif in bouz dan en nouvo landrwa tanporer kot Female Ward depi yer, e zofisye lasante i dir ki sa i ekspekte amelyor swen pasyan. Patrick Victor i ganny apwente anbasader onorer pour kiltir. E aletranze, lapolis Sid-Afriken i aret omwen 600 etranze dan kad en loperasyon byen sible dan lavil prensipal Johannesburg. Annou vwar nouvel an detay. Minister Lasante in konmans preparasyon pour en kanpanny vaksinasyon nasyonal kont larouzol pour bann travayer lasante e popilasyon an zeneral ki ne apre 1988. Pour travayer lasante, sa kanpanny pou konmans an Septanm e zis apre sa, kanpanny pou konmanse pour larestan popilasyon. Larouzol i en maladi kontazye e i propaze dan ler kan en dimoun i eterne oubyen touse. Viris larouzol i viv dan lakras e lerim en dimoun ki'n enfekte. Dimoun ki pli a risk i bann ki partaz kwiyer, fourset e landrwa dormi. Se dan en konferans lapres bomaten ki Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, ti dir ki Konsey Minis in donn son laprouvasyon pour ki i annan en kanpanny pour popilasyon ganny vaksen ki protez kont sa viris. I ti dir ki sa i swiv plizyer ka ki'n ganny raporte atraver lemonn e Lorganizasyon Mondyal Lasante i rekomande ki bann pei endividyel i pran bann mezir adisyonnel pour donn vaksen zot popilasyon. Plen dimoun pe refize vaksen, dir zot drwa. I annan pe asosye avek lezot maladi ki'n prouve pour dir pa vre. So, prezan, nou war pour dir zot to vaksinasyon in desann par anba 90 poursan. E la, Lerop antye, i annan en kanpanny partou pour zot vaksinen dimoun, e an se moman zot average apepre 92 poursan. Boner sa lannen ti annan en ka, en zanfan ki ti ganny larouzol isi Sesel. Me akoz bon sistenm vaksinasyon, sa pa ti propaze. Dokter Gedeon in ensiste ki sa vaksen napa lefe advers. 3 a 5 dimoun i kapab ganny reaksyon dan 1 milyon vaksen. E isi Sesel, dan tou bann vaksen ki nou'n fer, apard en pti lafyev, oubyen en pti fermal kot in rouzer, fermal kot in pike, i napa reaksyon ki nou gannyen. E fodre dir ki Sesel nou to vaksinasyon parmi zanfan i tre eleve. I preske 100 poursan nou bann zanfan i resevwar vaksen. Pour bann travayer lasante, kanpanny vaksinasyon pou konmanse an Septanm e zis apre sa, kanpanny pou konmanse pour larestan popilasyon. Vaksen i deza pe ganny dispatch, i fini ganny komann avek UNICEF, Denmark. E vaksen pou arive, mon sipoze, pandan mwa Out, konmansman Septanm. E bann lozistik pe deza pe ganny met an plas par progranm EPI, Expanded Programme of Immunization, pour bann travayer lasante. E funds pour aste lezot, leres vaksen pour in ganny aprouve pour nou ganny larzan anba Emergency Contingency Funds pour aste lezot, leres vaksen. An tou sa kanpanny pou kout 1.2 milyon roupi. E zis en koreksyon, sa vaksen i pour bann travayer lasante e popilasyon an zeneral ki ne avan e non pa apre 1988. Touzour dan lasante, zofisye lasante in dir ki realokasyon unit swen entansif dan lopital Sesel i ekspekte amelyor swen bann pasyan. Depi yer, tou lili e masin in bouz dan nouvo landrwa tanporer kot Female Ward ti ete lo dezyenm etaz. Desizyon pour bouz ICU in ganny pran apre ki plafon kot ICU ti ete lo premye letaz ti konmans koule. Dokter ek ners kot lopital Sesel in fer fas avek zot prop ka dirzans letan plafon ti konmans koule dan unit swen entansif. En female ward lanmenm anler lo dezyenm letaz ki ti vid e fek pas atraver travay renovasyon ti vin konman en soulazman e la ti ganny transformen pour vin ICU tanporer ki aprezan kapab pran 10 pasyan ki bezwen swen entansif. En sanzman ki ners ansarz ICU, Lina Philoe, in dir i fasilit zot travay en pe. Ti annan sis lili dan nou ICU, be letan nou annan plis ki sis pasyan, nou ti bezwen servi en bay dan Duffy Ward pour nou kapab met pasyan. E parfwa nou ti annan menm kat pasyan lot kote dan Duffy Ward ek sis dan ICU. I pa ti fasil pour mannyer sa de landrwa avek sa staff ki nou annan. Imedyatman kan nou'n bouze, nou'n vwar pour dir nou annan lespas, plis lespas, epi apre i nef definitivman akoz ICU avan pa ti dan tro bon leta. Depi yer, tou lilye, lekipman in ganny bouze e lansenny lo laport pe averti viziter e travayer lo sa sanzman landrwa. Direkter Lopital Cecil, Dokter Kenneth Henriette, i dir ki sa i premye faz dan en plan konpreansiv pour fer renovasyon lo bann ward dan Lopital Cecil. En plan ki pe kout apepre 50 milyon roupi e ki'n konmanse depi lannen pase. Nou ti bouz Female Medical Ward, si ou ti mazinen, Family Hospital, nou ti anonse Perseverance. E osi nou pou renovate Male Medical Ward. Sa renovasyon pe arive sa lannen osi. Konman nou fini avek trwa ICU, nou pou bouz ICU kot i ti ete pour nou kontinyen avek renovasyon Male Medical Ward ki pou mont isi pour nou kapab renouvle li. OK, nou pou pran en lot faz ki annan lezot batiman pou ganny konstri, pou ganny azoute, e sa tou sa la i dan master plan, ki ganny bidzete par gouvernman. Dokter Henriette in dir ki avek tou sa sanzman zot ekspekte amelyor swen bann pasyan osi byen ki viziter. I annan ganny plis lespas, plis lili e plis bann fasilite, par egzanp izolasyon, par egzanp, pour serten kalite pasyan, bann pasyan brile, par egzanp. Apre, of course, nou le get flow pasyan, flow staff, flow piblik. I annan keksoz ou pa kapab les piblik ganny akse avek, sirtou dan lopital. Akoz i annan serten hazard, i annan potansyel risk ki involve. So, i tou bann konsep ki nou sey aplike pour fer sa swen pli byen. E at the same time, menm moman, ou pe pran swen piblik tou. Premye faz renovasyon lo bann ward Lopital Cecil i ekspekte terminen dan 2 an. Prezidan Danny Faure in apwent santer e konpoziter Patrick Victor konman anbasader onorer pour kiltir. Sa i apre ki Lasanble in vote pour abandonn en mosyon lo son nominasyon konman Ambassador at Large. Diferans prensipal ant Ambassador at Large avek Anbasader onorer i dan prosedir ki zot ganny apwente anba Konstitisyon. Ambassador at Large i bezwen laprouvasyon Lasanble Nasyonal, tandis ki Anbasader onorer pa bezwen. Prezidan Danny Faure ti prezant santer e konpoziter Patrick Victor son dokiman ofisyel State House apre ki'n apwent li Anbasader onorer pour kiltir. Prezidan in felisit li pour sa gran kontribisyon ki in fer dan lanmizik e kiltir Seselwa. Anbasader onorer Victor in dir ki in diskit avek Prezidan lo bann diferan proze kiltirel ki pe esey enplimante, sirtou pour sansibiliz e edik zanfan lekol lo listwar e kiltir Sesel, avek en latansyon spesyal lo son lanmizik tradisyonnel. Konman anbasader onorer, Msye Victor in dir ki i apresye ki atraver sa lapwentman son travay pe ganny rekonnet. Mon krwar bann dimoun ki konn mon bann aktivite, e lokalman e dan larezyon, i konnen pour dir mon toultan pe azite kote konsernan epanouisman, devlopman nou kiltir. Nou la, sa apwentman i donn mwan petet en pti pe plis lafors, plis lankourazman pour mwan pli oze, pli oze aport mon kontribisyon dan en fason pli for, pli pozitivman. E mon panse sa lankourazman petet, sa vag, i a tous osi bann lezot artis, bann lezot dimoun, menm si pa neseserman artis, ki pe anmenn sa demars, ki pe anmenn sa flanbo kiltirel, sa konba kiltirel, sakenn dan son fason. Nou a rapel ki Prezidan Faure ti'n propoz avek Lasanble pour aprouv nominasyon Msye Victor konman en anbasader at large. Lasanble in fer deba lo sa nominasyon mwan pase, zot in osi fer diferan konsiltasyon avek zofisye Departman Zafer Etranzer e Departman Kiltir pour diskit lo son nominasyon. Me yer, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble, Charles De Commarmond, ti demann Lasanble pour retir sa mosyon ki ti pe propoz nominasyon Msye Victor konman anbasader at large. E bomaten, Prezidan in apwent li konman anbasader onorer, anliny avek lartik 62 e 66 Konstitisyon ki donn li sa pouvwar. Mon pa'n swiv deba Lasanble, akoz mon pa ti la. Mon panse sakenn pe fer sakenn pe fer sa ki zot santi zot devret pe fer. Mon pa tro konn bann mekanizm Lasanble, mannyer i marse, me selman sa apwentman in ganny fer la ofisyelman bomaten. E Msye Victor i dir ki pou servi sa pozisyon pour pouse pour ki i annan plis kolaborasyon dan domenn kiltir dan larezyon e lo nivo enternasyonal. I enportan ki nou kontinyen etabli bann lyen. I annan bokou bann gro, gro spektak ki pase dan larezyon, bokou bann travay ki pase dan larezyon, ki kot nou kapab, e parfwa bokou i sorti lwen osi, ki'n ariv dan larezyon, kot nou ti kapab, nou, ler in ariv kot nou, nou pran, nou anmennen. Par egzanp, semenn prosenn, le 12, i annan Lion King ki pe zwe Maurice, son pyes teat zanfan. Pour donn en legzanp. Me i annan bokou bann landrwa kot nou kapab kolabore. Patrick Victor i en vedet dan lanmizik Sesel e in osi travay lo bann pyes teat mizikal parey Castor. Ankor State House, Prezidan in osi rankontre 43 zenn ki form parti Lasanble Lazenes. Sa i 16yenm group zenn ki pas atraver sa progranm edikatif, kot zot fer deba lo bann size ki tous zenn ek lafanmir spesifikman. Prezidan Faure in osi rankontre 12yenm Lasosyasyon Endyen. Sa lasosyasyon i fek apwent en nouvo komite an Me sa lannen e zot annan plan fer plizyer proze pour dimoun aze. Nou pou anmenn zot plis detay lo sa bann reportaz dan prosen bilten. Sesel pe al negosye son lakor lapes endistriyel ki i annan avek Linyon Eropeen. Sa lakor lapes ki konsern sirtou lapes ton e ki ti'n sinyen pour 6 an pour en valer 30.7 milyon ero, pe al ekspire an Zanvye lannen prosenn. Komite Zafer Etranzer dan Lasanble Nasyonal in organiz en sesyon bomaten avek Minis responsab pour lapes Charles Bastienne avek son bann zofisye pour diskite e rod plis lenformasyon lo lapes endistriyel. Atraver en prezantasyon, sa komite in aprann ki Sesel sa lannen, avek bann bato Linyon Eropeen, in anmas 9.45 milyon ero atraver fre license, akse pour lapes isi e peyman pour lapes anplis. 1.8 milyon ero avek lezot bato ki flot paviyon Sesel, Moris e Sid Kore. Larzan i osi antre avek sa lendistri atraver lavant karbiran, bann fre lotorite por e lezot servis. Kestyon bann manm se ki, eski Sesel pe vreman ganny sa kantite larzan ki devret gannyen? Sa kantite ton ki nou annan dan nou delo, sa ki nou pe gannyen, perception out there, se ki sa ki nou pe gannyen i pa sifizan, i pa ase pour nou konman en pei. E nou kapab ganny plis. Me nou'n fer sorti ozordi, tou sa ton ki ganny transborde Sesel, zis 20% dan nou delo. Laplipar pa sorti dan nou delo. So at least, atraver sa loportinite ozordi, pep Seselwa pe konpran pour dir, be pa tou sa ton ki sorti kot nou. En lot kestyon se si dan sa bann negosyasyon, zot get dan byennet maren Seselwa abor bato ton e eski Linyon Eropeen pe respekte bann lagreman lo sa size. Msye Clarisse ti donn enn bann legzanp kot Sesel in negosye dan faver bann maren. I annan bann pei manm ACP ki zot annan lakor avek, so zot le anbark maren abor lo kad lakor ACP. So si zot in pran en maren ki sorti dan en pei ACP, vi ki nou osi nou dan sa lakor, i en maren ACP. Me nou, nou dir zot, dan nou partikilarite pour nou, ou bezwen fer provizyon pour nou maren osi kapab anbark lo bato. E sa ki nou'n agree, kot at least zot met de maren lo sak bato. Kwaki Sesel pe al rode anplis ki sa ki deza pe gannyen dan sa lakor konmela, ti ankor lenformasyon ki sa komite ti oule. Minis Bastienne pa'n devwal sa lenformasyon, me dir rod ankor plis pour Sesel i bi sa renegosyasyon. Mon pa krwar i en bon keksoz pour disclose li piblikman ki stratezi nou pe al servi pour nou kapab negosye. Then i fer nou pozisyon weak. Bann la i kapab, evidaman, mon krwar dan nenport ki sirkonstans, stratezi negosyasyon otan ki posib, nou gard li pour nou, me tout an prenan kont that wi, nou pe al negosyasyon pour le meyer pour Sesel. OK? The maximum ki nou kapab, e le meyer pour Sesel, se sa ki nou, nou pe al rode. Sa renegosyasyon i ekspekte konplete an Desanm sa lannen. Alafen sa rankont, ti annan propozisyon ki i annan reprezantan Lasanble Nasyonal lo sa lekip negosyasyon konman obzervater. Lotorite Lapes Sesel, SFA, avek lapolis pe fer lanket dan en ka ki zot sispekte ti lapes ilegal par en bato etranze dan zone ekonomik eskliziv Sesel. Dan en kominike konzwent, SFA avek Gard Lakot Sesel in dir ki zot ti entersepte sa bato san paviyon dan zone ekonomik eskliziv Sesel, ler zot ti pe fer patrol routin Sanmdi le 3 Out. Ti annan set manm lekipaz nasyonalite Sri Lanka abor. E apre premye lafouy lo sa bato, zot ti trouv pwason fre, disel avek bann lekipman ki servi pour lapes avek. Sa bato ti apre ganny eskorte ver Por Victoria pour plis lanket par Lotorite Lapes Sesel avek lapolis. E touzour dapre sa kominike, depi komansman sa lannen, i fer senkyenm ka sispekte konman lapes ilegal ki'n ganny dekouver swivan lanket, e Lakour Siprenm Sesel ti prosekit trwa dan sa senk ka. Konsey Nasyonal pour Dimoun Aze lans son helpline, son laliny telefonn spesyal ki dimoun i kapab telefonnen pour raport okenn ka labi kont bann dimoun aze. E bann dimoun i kapab telefonn lo sa helpline ant 8 er e 4 er, depi Lendi ziska Vandredi. Lansman sa servis ti fer bomaten kot biro lafanmir Bel Eau. 260 30 30. De dimoun aze i teste sa nouvo nimero pandan lansman sa laliny spesyal bomaten. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal bann dimoun aze, Marie-France Pereira, ki ti koze kot lansman sa nimero, i dir ki enn bann rezon akoz ki zot in lans sa laliny, i se akoz i annan koze ki serten dimoun dan lakominote, bann dimoun aze, zot fer fas avek serten labi. Sa i pa zis labi ki arive kot lakour, me osi si i annan ka ki arive dan bann rezidans kot bann dimoun aze i reste. Alor letan nou'n tande, nou'n tann sa bann koze ki nou, nou'n deside konman en council, anba nou board of directors, nou'n deside pour dir nou pou priyoritiz sa sitiasyon lo nou lalis louvraz ki nou annan pour fer sa lannen. E alor se pourkwa ki nou, nou'n dir nou a travay avek kominote pour nou regarde, i toutafe pour nou regarde ki pe pase dan kominote. Bokou ka ki mwan mon'n tann lo la se labi finans, apre labi neglect. Kot dimoun i aze, kekfwa zot nepli kapab okip zot lekor, kot zot sipoze pe ganny byen okipe par bann dimoun ki sipoze pe okip zot, me selman zot pa pe ganny sa bon servis. Zisteman, de dimoun aze ki nou'n koz avek, i dir ki zot ase satisfe kot zot pe reste. Madanm Vita Rouillon ek Melly Sikobo, respektivman, i de dimoun aze kot lakour bann dimoun aze Laretret. E zot dir ki sa nouvo servis i en bon lide. Kapab telefonnen, apre, pour nou, pour lemoman, nou ase byen dan home. Ziska prezan, nou pa ankor ganny okenn abize ek personn. Me selman, ki arive, mwan, ler mon ti ek mon vre fanmir, mon frer ti konmsi en pe abiz mwan, i bat mwan. Nou byen dan home Laretret, tou avek bann carer, zot dous ek nou. Selman nou byen, mon byen kontan. Sa nimero spesyal pou reste ouver pandan lazournen selman, sa pou depi apartir 8 er bomaten ziska 4 er apremidi. E vwala, sa nimero dimoun pou kapab telefonnen i 260 30 30. Bann zofisye Minister Ledikasyon e en delegasyon Linyon Afriken pe zwenn pour evalye en nouvo sistenm ki anmas e zer lenformasyon ki konsern ledikasyon. Sa i sistenm Education Management Information par Pan African Institute of Education for Development. Sistenm Education Management Information, EMIS, i anmas e zer lenformasyon ki konsern ledikasyon. Sesel, atraver Minister Ledikasyon, i parmi sa group pei ki pe teste en tel sistenm anba en proze pilot. Sa rankont de zour i avek bi evalye sa sistenm, diskit son lavantaz e dezavantaz, an vi ki i ankor nouvo. Nou pe koz zis bann lenformasyon ki annan pour fer avek ledikasyon, en, lenformasyon lo student, teachers, lenfrastriktir, bann fasilite. OK, i annan sitan bokou, i annan bokou bann indicators, par egzanp, dan SDG, so ou bezwen annan, kapab ganny sa bann lenformasyon from lekol, and from there, apre ou kapab ganny bann indicators. Problenm ki bokou fwa bann member state pe gannyen, se ki zot napa sa bann proper EMIS system an plas. Alors, sa i en loportinite kekfwa ki kapab petet, si bann member state i agree, i a kapab strengthen bann EMIS system dan bann member state, e in the end, i a kapab fer bann lobligasyon ki nou annan avek bann international partners ganny sa lenformasyon on time. Alafen sa rankont, sa delegasyon Linyon Afriken i ekspekte anmas tou lenformasyon ki zot in gannyen, ki pou servi pour fer sir ki sa sistenm i enn ki efektiv e vo lapenn pour bann pei servi. Dimoun ki enterese pour al etidye lo nivo liniversite Lanmerik pou aprezan kapab fer legzamen Scholastic Aptitude Test e Graduate Record Examination isi menm. Zot pou kapab fer sa kot en sant ki lanbasad Ameriken in etabli kot International School. Se sa bann legzamen ki pou determinen si en aplikan i kalifye pour antre dan en liniversite Lanmerik pour nivo degre, masters e doktora. Oparavan, aplikan Seselwa ti bezwen al sirtou Moris ouswa Dubai pour zot kapab fer sa bann legzamen. Gradyelman, nou pou konmans eksplik bann zelev koman pou fer registration, koman zot bezwen register for the SAT exams, how to register for the GRE exams, how to prepare for these exams, and what are the test dates. Parski bann dat la, ou pa kapab fer li kan ou anvi. Dakor? E annan bann dat ki very specific, so students need to know how to do that. E byensir, the test center supervisor, Mr. Terence François, he needs to know about that. But I already gave them training. The staff is here. They already have the staff, and he's here. So I think by now, it should be fine. Annou fer en dernyen regar dan nou bann gran tit. Preparasyon in konmanse pour Minister Lasante donn vaksen larouzol tou dimoun ki ne avan 1988. Unit swen entansif in bouz dan en nouvo landrwa tanporer kot Female Ward depi yer, e zofisye lasante i dir ki sa i ekspekte amelyor swen pasyan. Patrick Victor i ganny apwente konman anbasader onorer pour kiltir. E aletranze, lapolis Sidafriken i arete omwen 600 etranze dan kad en loperasyon byen sible dan lavil prensipal Johannesburg. Nou bilten i termin la. Avan kite, pa manke pour kontinyen swiv nouvel, nou annan nouvel lo nou Facebook SBC, osi byen ki website. Ziska laprosenn fwa.